Nona cari, nona nan buruak, siapo namo? Kok lai buliah uda batanyo. Nona nan buruak, gadih atau jando? Kok lai buliah uda batanyo. Jan berang lah, main se lah. Caliak dek uda sia ambo ko. Sia ko lah. Usah dipanggia ambo si nona. Ambo nan bukanlah bukan nan Cino. Panggiakan sajo, oi, si Anisa. Oh, si Anisa. Ambo bukan gadih, bukanlah jando. Ai bini urang ondeh candanya. Enak kan, Pak? Nah. Ondeh mah, awak takicuah dibueknyo, disangko gadih akhirnyo bini si Edo. Nyo uda lai batanyo, kanai hati ka bini urang candonyo. Ondeh, gara-gara salah manyangko. Pandang partamo manjadi cinto, bialah gadih, bialah jando, ati kok kanai ka baa juo. Bialah gadih atau lah gilo, bini yo uda alah balimo. Banyak bini uda. Banyak bini uda. Tambah ciek lai. Kok di siko ado bini uda baduo? Yo, Ma. Atau yang sadang makan, makan banyak, mancaliak ka mano? Uda mangaku. Iyo, tu bini uda tu, Ma. Dalam hati uni tu, ye, ndak. Cuma dek inyo bacakak, si uda nyo bawa cowok baru. Oh, gitu. Mati hati uda mancaliak. Oi, nona dalam manga kamari. Batanyo. Siapa nan nona cari? Nisa nan buruak, siapo namo? Nisa alah gadih atau lah jando? Nisa nan buruak, siapo namo? Nisa lah jando atau lah gilo? Kanai dek uda sia ambo ko. Hei, hei. Usah dipanggia ambo si nona. Ambo nan bukan anak urang Cino. Panggiakan sajo ondeh si Nisa. Ambo bukanlah gadih atau lah jando. Lah bini urang ondeh candanya. Ondeh mah, ondeh. Nah. Kok berak atau apa? Indak, batijak kabel. Tapijak kabel. Kok DJ berang, Bang? Berang je. Tu. Kok kabel. Nah, kini uda batanyo, Ci. Bagigik kabel. Kini uda batanyo, Ci. Pemain keyboard awak namonyo Edo kaduonyo. Iyo. Ya. Ado? Jadi nan Edo nan mano nan laki adiak? Ya. Ciek Naruto, nan ciek Sasuke. Nah. Ah, ciek Naruto? Ya, ciek Naruto, ciek Sasuke. Ciek Sasuke. Uda sia namo uda? Tapi Edo lah. Indak, nan ma nan Naruto? Hah? Nan ma nan Sasuke? Namonyo Naruto Edo. Naruto Edo. Kalau iko Edo Naruto. Edo. Nah, jadi mano nan sabananyo nan laki adiak? Menurut uda nan ma? Anak pakai kopiah tu, ah. Manga uda tu lah. Sampai panjang cari je kelih-kelih awak. Perlu kacamata lah. Dia manyuruh duda tu kan? Oh, iya. Tekan lu organ cek dia kan? Hah? Tekan organ. Ah, biarlah awak tanya sini. Sembarang je lah. Sembarang lah. Ah, takan, takan kocek dah. Iya, takan kocek dah. Takan cek dia lah. Ciek se. Ha. Ciek. Ah. Ondeh mah, awak dah takicuah dibueknyo, disangko gadih akhirnyo lah jando. Tonyo uda lai batanyo, salah sangko itu biaso. Dek gara-gara salah manyangko. Pandang partamo manjadi cinto, biarang awak lah biarang gilo. Den kanai ka baa juo, bialah uda sakarek gilo. Ayo tu. Hah? Hei, hei, ko sia namo yang marayak tu, ko? Hah? Ah, dia beko dapek piti 2000 mah. Dia rancak ko ya. Dia lah dapek piti 2000. Cubo makan lo Yuda, hei, hei, hei. Anak salah pandak usah ditambah juo. Nan ketek baru ka gadang. Marapuak dek adiak, aia di dulang. Anak saban dek adiak jadi umang-umang. Anak saban kok isuak ndak manjadi urang. Awak baduo, iyo nan ka sanang. Kabake siang kudato, buliah dek tau baa caronyo. Tuo indak sangajo. Cubo cari Nona yang ndak tahu lagu itu. Ndak tahu dah lagu itu. Ndak tahu dah lagu itu. Itu nyampok dia udah tu. Anak lapan ndak tahu dah? Anak lapan lain. Anak sapan ndak tahu dah? Lain. Ya, balik. Cubo dah kano Yuda, denai bakato. Lain. Anak salapan ndak usah, itu duo, kita tak juo. Anak salapan. Nan ketek baru ka gadang, niak laki ko sadonyo resek sarupo apaknyo. Usah marapuak dek adiak, aia di dulang. Anak salapannyo isuak jadi umang-umang. Isuak ndak manjadi urang, adiak iyo juo isuak nan ka sanang. Hei. Batanyo kabake siang kudato, buliah ndak tau baa caronyo. Babini uda ka jando, bini uda balimo, tambah ciek lai kurangnyo duo. Ngarati? Balimo bini uda. Balimo tambah ciek lai kurang duo, bara tingga lai? Balimo. Limo. Ha. Tambah ciek kurang duo. Ampek, eh? Ampek. Ha. Ditambah di ampek urang tu ado duo urang anak. Baranyo? Dah, matematika awak kurang dulu dah. Iyolah, urang suruah masuak bahasa Inggris, tangguang. Itu aku matematika.